ejerce su poder. Revolución en China y estalla. La república nace, el federado debe ceder. China en llamas, una lucha sin fin, naciendo la revolución. Entre guerras y traiciones se forja una nación. República y señores de la guerra, Sun Yat-sen, el primer presidente. El caos de los señores de la guerra se siente. Regiones divididas, lucha sin fin. China fermentaba un sueño por construir. China en llamas, una lucha sin fin, naciendo en la revolución. Entre guerras y traiciones se forja una nación. Primeros conflictos en el 21, los comunistas emergen. En que el BT y el PCC el conflicto se cierne. Chiang Kai-shek lidera el poder, busca obtener. Mao Zedong resiste, con sus fuerzas va a crecer. China en llamas, una lucha sin fin, naciendo en la revolución. Entre guerras y traiciones se forja una nación. Fuego invade el enemigo común. KBT y PCC, una tregua en unión. Masacre en Nankín, un horror sin razón, resistiendo al invasor con fuerza y compasión. China en llamas, una lucha sin fin, naciendo en la revolución. Entre guerras y traiciones se forja una nación. Esperanza y desafío, la guerra termina, Japón se retira, pero la lucha interna pronto se reactiva. Chiang Kai-shek persiste, su dominio mantendrá. Mao Zedong avanza, el futuro cambiará. Triunfo de Mao. En el 1900, por tanto el pueblo, el destino se selló. Mao Zedong triunfante, el pueblo lo proclamó. La república por la nueva era comenzó. China unida al fin, el sueño se realizó. China en llamas, una lucha sin fin, naciendo en la revolución. Entre guerras y traiciones se forja una nación.